sæl og velkomin í Suðurnesja magasín, fjölbreyttan frétta og mannlífsþátt víkur frétta frá Suðurnesjum. Í þætti vikunar heimsækjum við landhelgisgæsluna á Keflavíkur flugvelli, skoðum magnaða náttúru Reykjanesskagans, ræðum við knattspyrnu þjálfara og förum í ferðalag aftur til ársins 1993. Við byrjum þáttinn á öryggisvæðinu á Keflavíkur flugvelli, þar sem landhelgisgæslan með mikla starfsemi. Umfangsmikilli loftrýmisgæslu bandaríska flughersins nýlokið en flugsetin hafi aðsetur á öryggisvæðinu á Keflavíkurflugvelli. Þá fara nú fram áhafnaskipti hjá kafbátaleitar sveit bandaríska sjóhersins. Vegna sóttvarna þá taka áhafnaskiptin langan tíma og því eru 100 liðsmanna kafbátaleitar sveita staddir í Reykjanesbæ. Bandaríski flugherinn var með 14 F-15 orrustuþotur á Keflavíkurflugvelli og þeim fylgdu 260 liðsmenn. Þá eru 500 liðsmenn með 12 bandarískum og tveimur kanadískum kafbátaleitarvélum. Þegar mest var voru hér yfir 700 erlendir liðsmenn erlendra herja og flestir þeirra gistu á hótelum í Reykjanesbæ. Þá var þessi hópur með 100 bílaleigubíla á leigu. Starfsemi landhelgisgæslunar á öryggisvæðinu á Keflavíkurflugvelli hefur mikil efnahagsleg áhrif á Suðurnesjum. Nú eru bandaríkjamenn búin að vera hérna mikið undanfarna vikur. Hvernig hefur staðan verið á loftrýmisgæslunni núna síðustu vikur og mánuði? Já, sem sagt, norski flugherinn var hér í febrúar og mars við loftrýmisgæslu og þeir svona komu hér í upphafi COVID, voru hér allan þann tíma. Og hérna síðan tóku ítalski flugurinn við í sumar og var hér fram í júli og svo eru bandaríkjamenn búin að vera hér í rúma fjóra vikur og þotuna voru að fara núna rétt áðan en það eru ennþá allur mannskapur eftir á svæðinu. Hvað er þetta mikið umfang núna síðustu vikurnar hjá bandaríkjamennum? Bandaríkjamenn hafa verið hérna svona 260 og því til viðbótar hafa verið hér 500 aðrir erlendir liðsmenn frá bandaríska sjóhernum við kapata eftirlitið og áhafnaskipti sem hafa tekið óvenju langa tíma út af sóttvörnum og síðan hefur verið kanadíski flugherinn hér við kapata eftirlit við erum búin að vera með danska þyrlu upp í flugskýli í einhverja vikur í viðhaldi sem reynda fór hérðan á sunnudeginum og er núna komin í borði herskip sem að er við Grænland og svo hafa verið ýmsir aðrir minni aðilar verktakar fleiri Suðunir sem enn óreindar fleiri hafa orðið varir hérna við þóttu gný og hvað er búið að vera óneinlega margar vélar undanfæri? Já, svona, það hafa verið svona í gegnum árin fjórar og upp í 14 orustu þóttur við loftrýmisgæslu. Það voru 14 núna og þessi stífa austanátt sem hefur verið hérna síðustu daga hefur nú kannski orðið þessu valdandi að Íbúar Reykjanesbæ hafa orðið meira varið við þetta en svona venjulega vonandi ekki of mikið en við erum með þessu til viðbótar hefum við verið með 12 kapataleitarvélar frá bandaríska sjóhernum og 2 frá kanadíska flughernum Hvernig hafa þessi verkefni gengið? Þau hafa gengið mjög vel og við höfum núna undanfarna vikur verið með 500 manns upp í 500 manns á hótelum að mestu í Reykjanesbæ og hérna auk þess einhverjir hundruðir bílalegu bíla og önnur þjónusta og bæjarbúar hafa alveg örugglega orðið varir við það. En þetta, við getum sagt að þetta skipti máli fyrir efnahagslífið á Suðurnesjum og víðar. Við ætlum rétt að vona það. Svona í venjulegu árferði þá yfirleitt mjög erfitt fyrir okkar gesti að fá hótelgistingu hér á svæðinu. Það var ekki eins erfitt í ár. En það reyndar óheppilegt, en hérna, við vonum hins vegar að þetta hafi hjálpað til og muni haldi áfram. Það eru á okkar vegum alltaf svona 50-100 manns á hótelum hér á svæðinu alla daga ársins. Hvað er framundan í loftrýmisgæslu? Normenn er að koma hér í febrúar og verða hér í febrúar og mars. Bandaríkjamenn verða hérna aftur væntanlega í ágúst á næsta ári og svo er pólski flugherinn hér í haust. Og svo er náttúrulega miklar framkvæmdir í gangi hér. Og miljarða framkvæmdir.
Geturðu sagt okkur eitthvað frá því? Já, það er sem sagt, það hafa verið í gangi hér framkvæmdir við flugskýli, það hefur verið að breyta flugskýlinu fyrir nýju kapata eftirlitsvélarnar, það hefur verið að byggja þvottastöð fyrir flugvélar hér upp á háaleitislaðinu, það hefur verið að stækka og vinna í flugklóðanum hér út á vestursvæðinu, gera alls konar breytingar til að flugvélastæðin uppfylli umhverfiskröfur, ef það kemur upp olíumengun og fleira. Það hefur verið unnið í flughlöðum og ýmsu svona hlýðartengdum verkefnum. Þetta eru frangandi fyrir miljardar króna? Þetta eru frangandi fyrir á annan 20 miljard og skapa vonandi góða vinnu núna á þeim tíma sem þörfinu mest. Hvenær er áallt að þeim ljúki? Þessa frangandi er sumum er að ljúka, aðrar er að byrja og þetta mun halda áfram næstu árin. Og svo eru svona í umræðu á milli sem sagt stjórnvalda aðrar framkvæmdir sem eru jafnvel stærri. Eitthvað sem þú getur sagt okkur frá? Það er bara áframhald að viðhalda þeim byggingum sem er hér og ýmis svona varnar öryggistengd verkefni. Þannig að við getum sagt að það sé bara veruleg starfsemi hér í tengslum við varnar samstarf Íslands við önnur lönd, eða ekki? Jú, hefur alltaf verið. Það kannski ber meira á því núna þegar annað fer ekki mikið fyrir öðrum verkefnum. Marvin Ingólfsson hefur yfir umsjón með sóttvörnum hjá Landhelgisgæslunni á Keflavíkur flugvelli og mikið hefur mætt á honum og hans mannskap síðustu vikur og mánuði. Mikil áhersla er á sótt og smitvarnir í tengslum við komur erlendra gesta sem meðal annars hafa annast loftrýmisgæslu frá Keflavíkur flugvelli og skipa sveitir sem annast kafbátaleit og aðra varnartengda starfsemi. Ég get ímyndað mér að það sé þó nokkuð mikið starfa að halda utan sóttvarnir í svona verkefni þegar mörg hundra manns eru samankomin. Já, það er alveg ótt að segja það. Nóg á flókið er þetta fyrir svona við hefðbundar aðstæður og það virkilega setur strik í reikningin og flæki málin umtalsvert. Allt umfang, skipulag og allt sem kemur og snýra að loftrýmisgæslu og öðru varnartengdu störfum sem að eiga sér stað á svæðinu verða mun flóknari fyrir vikið. Við erum með mikið af mannskap sem er að koma ýmsum áttum og þar auki eru ekki að koma á sama tíma og þar auki mismunandi kröfur sem eru kannski gerðar líka innandyra hjá þeim eftir þeirra sem fer til þjóðerni og annað. Þannig að það er alveg ótt að segja það að flækjustigið hafi verið og sé hátt í kringu þetta og að þeim sökum er bara komið hérna fjæra fimmana teimi sem að sérum að halda endur saman þessu tengt öllu jöfnu. Getið þið spurt því, hvernig er þetta gert? Já, það er sko, við þurfum alltaf að sjálfsögja að fylgja öllu þeim kröfum sem er til staðar og eru settar að hverju sinni. En við höfum alltaf farið og gengið skrefuna lengra. Við höfum alltaf verið með strangari reglur fyrir þá erlendu liðsmenn sem að koma til staðar og til að mynda þá fyrir við fram að allir séu skima eða tvisvar og þeir fari í tveggja hérna bjessópi. Og það er svona algjört lágmark og engin fær að hefja störf fyrir að hafa fengið úr fyrir skimun. Svo eru þeirra reglur sem þeir setja fyrir sína liðsmenn líka strangari. Það eru margir sem og flestir sem eru að koma einhver sem hafa nú þegar lokið tveggjafnarsóku í erlendis. Eru skimaði 48 tíma fyrir brottur áður að koma, þannig að það er lóðat að segja við séum bæði með hérna, beltu axlabönd í þessu til dæna málefnum. Og svo eru ákveðnu hluti og að mannskar sem eru að koma og þeir eru í tveggjafna aðsóku. Þannig að þeir eru algjöru sóku í yfir allt tímabilið, þessar tvær vikur og fara þar ekki bæði skimun og bæði fyrir og eftir. Þannig að við erum að tala um það að menn koma hér í sóttkví áður en þeir hefja störf í verkefni? Já, í flestum tilfellum er það þannig, ekki öllum en í langflestum er það þannig. Og svo er að þar ekki að það náttúrulega felst mikið vinni því að halda utanum alla mannskar sem eru á svæðinu, hvar þeir eru að hverju sinni. Við þurfum að taka móti heilsufarskýslum hjá þeim daglega. Ef það er ykkur sem fá einkenni sem hefur gerst sem eru bara flensu einkenni, þá þurfum við að sjá til þess að hafa verið brugðist við komandi verið skimaður og allt þær til göttunum. Þannig að það er töluverð vinna og töluverð batteri að halda utanum þetta allt saman. Hafið þið verið í góðu samstarfi yfirvöld út á þessu máli? Mjög svo. Vinnan og samstarfi sem við höfum haft við yfirvöld er alveg til mikilvæg fyrirmyndar.
og það er ekkert að segja annað að það hefur bara gengið mjög vel og verið mjög gott. Og sérstaklega hérna í okkur að það kemur að lögreglu, HSS, þessi sem sjáum skímun og annað, að það hefur bara samstarfið hefur til mikilla fyrirmyndar og þeir eru mikið og gott hrós skilið frá okkur. Og þar auki má ekki gleyma að eins og komið fram að mikið okkar liðsmönnum er á hótelum hérna svæðinu og samstarfið hótel, eða þess að sjáum að reka hótelinn og hóteleigendur annað hefur verið mjög gott. Það eru náttúrulega kröfur setta til hótela sem er að hýsa fólk í sókví og við höfum náttúrulega alltaf verið í sambandi við hótelinn og séð til þess að allt fara til bókinni og allt fara til götunum og við höfum líka fengið mikið hrós frá þeim liðsmönnum sem er að svæðinu þar sem að þeir hafa tekið sérstaklega fram að þeir hafa fundið fyrir því hérna fólk hefur verið fljótt að aðlagast, farið eftir öllu því sem að þarf að fara eftir og komið til móts við á öllu leiti út af því að eins og ber að skilja þá eru þeir kannski tvær vikur, þeir geta ekki fara út í matruverslanir, þeir geta ekki náð kannski í einhverja nauðsynlega hluti sem við þurfa. Það er mikil vinna fyrir okkur að þjónusta á þeir leiti til, þannig að þar koma hóteleigendur og aðrir mjög sterkir inn og hafa heldur betur staðið sig á vaktinni. Þetta gengið mjög vel. Þetta hefur gengið mjög vel fram að þessu og vonandi heldur það bara áfram og þetta er búið að vera lærdómsríkt en hefur gengið mjög vel. Við erum Suðurnesja fyrirtæki í fremstu röð, framúrskarandi, samkvæmt útnefningu Credit Info, kalka sorpeyðingastöð, lagnaþjónusta Suðurnesja, verkfræðistofa Suðurnesja, framúrskarandi frá upphafi, SI raflagnir, nýjar íbúðu við sjáa síðuna í Reykjanesbæ, bókið skoðun, Stöðlaberg fasteignasala Reykjanesbæ, eignamiðlun Reykjavík. Við erum Suðurnesja fyrirtæki í fremstu röð, framúrskarandi, samkvæmt útnefningu Credit Info, Ice Group Iceland, Icemar Icelandic Export, Bergraf og Stál, Nesraf rafvertakar. Á Reykjanesskaganum er stórbrotin náttúra. Ívar Gunnarsson er videobloggari úr Kópavogi en býr í Reykjanesbæ. Hann hefur farið víða skagan og tekið saman skemmtilegan fróðleik og tekið stórbrotnar myndir. Í þessum þætti ætlar hann að skoða Katlahraun. Sjáuð þetta. Jæja, það eru komin hérna í Ögmundarhraun, skammt austur af Grindavík, miðja vegu milli Ísólfsskála og Krýsuvíkur. Nánar tiltekið á stað sem heitir Katlahraun, stað sem ég hafði ekki hugmynd að vera til, bara fyrir skemmstu, og ég er eiginlega sannfærður að Íslendingar vita ekki af svona upp til hópa. Gríðarlega fallegur staður, fallegar hraunmyndanir, og má segja að sé svona okkar Reykjanes útgáfa af Dimmuborgum við Mývatn. Ég ætla að kíkja þess á þetta. Þetta er heldur betur stórfenglegt. Ég frétti áður en ég kom að þetta væri flott. En ég vissi ekki að þetta væri svona, þetta er svo hrikalegt og úfið og svona, já, svona eiginlega hálf drungalegt á köflum. Óbúast að falla sér og svona ekki rangt að líka þessu einmitt við Dimmuborgir, við Mývatn. Gott að við huga þegar maður labbar um þetta svæði því að hér eru mikið að sprungum og allt úfið og svona, þannig að það þarf að fara varlega. Gæta vel að sér. Sömulegis gott að hafa í huga þegar maður kemur akandi hérna að það er auðvitað að finna þetta, maður fer bara hreinlega niður afleggjarna Selatöngum sem er hérna á miðjavegu milli Ísólfsskála og Krýsuvíkur. Vegurinn þó niður frá suðurstrandaveginum, þjóðveginn, er illfær litlum bílum. Þetta er eiginlega jeppavegur, þannig að það er hægt að leggja upp við þjóðveg og hérna labba bara niður þetta er ekki það langt. Mér skilst að Ögmundarhrauni hafi runnið hérna ofan úr gígum aðeins ofar fyrir 2000 árum og ástæðan fyrir því að þessi ketill myndast hérna er að hraunið mæti sjó, hérna rétt handan við vegginn fyrir aftan mig er í rauninni bara haf, klettar og brimið. Það sem hafi gerst í rauninni var að hraunið rann í haf út,
Það rann hérna inn sjóramóti, allt sauð og bublaði. Það myndaðist einhvers konar veggur og lón sem síðar tæmdist og þess vegna er yfirborðið hérna eins og það er. Þetta bakum ég síðan þessi hérna stútur eða stampur eða hvað maður kallar þetta. Það sem að hraun hefur spýst upp og þetta hérna á svona ákveðnum tíma. Hérna er hrauninu eru þetta mikið af litlum svona helliskútum og sprungum eins og ég talaði með áðan sem eru gaman að skoða og kynnast. Innst í katlinum, við um gönguleiðina, er svolítið fallegur skúti sem að mér skeist þessi kallaður kirkjudyrnar og svona jafnvel talað að hérna hafist við huldufólk og haldi hérna einhverjar huldufólksmessur. Já, Katlahraun stóð svo sannlega væntingar, mun eiginlega mikilfenglegri og stórkostlegri staður heldur en ég hafði jafnvel þorað að vona. Virkilega mæli með þessu, þetta er bara steinsnars helgarbíltúr frá höfuðborgarsvæðinu. Og ef fólk er ekki á jeppa þá leggur það bara upp þjóðveginn og tekur. Þetta er svona 1,5 km eftir niður eftir í labbitúr. Ekkert mál. Frábær staður, mæli með þessu. Sjáumst næst. Keflavík mun spila knattspyrnu í deild þeirra bestu í bæði karla og kvennaflokki næsta sumar. Á vef Víkurfrétta vff.is er ítarlegt viðtal við þá Eysteinn Húna Hauksson og Sigurð Ragnar Eyjólfsson þjálfara karlalis Keflavíkur. Sjáum hér smá brot úr viðtalinu. Jæja strákar, þið eru komnir í Pepsi Max deildina til hamingju með það. Deildameistarar í lengju deildinni. Þetta er búið að vera undarlegt tímabil. Já, ég meina þetta er búið að vera einstakt algjörlega og þetta er eitthvað ár sem við erum náttúrulega bara að tala örugglega ja ansi lengi í sögunni sem hérna stór skrítið og við þurfum að taka stáð það og það tókst ekki verið en það að við erum hérna vorum efstir þegar að mótið var að slaufa. Og þeir náttúrulega ja það er umtalað að Keflavíkurliðið var mjög skemmtilegt í sumar. Skemmtilegur sóknarbolti leikinn. Nóg af mörkum. Já, það er gaman að heyra það og við erum að heyra það víða í kveðjum og öðru að hérna fólk hafi haft gaman að þessum bolta sem við spila og við vildum spila þetta alveg djart. Skorum langflest mörkin og hérna fengum í staðinn kannski doldið meira á okkur heldur en hinn toppliðin. En hérna, já, við viljum spila fótbolta sem fólk vill horfa á, það er ekki spurning. Já, ég hef nú sagt það við strákana, ef einhver segir að við höfum sloppið auðvitað með að mótið hefur flautað af, þá vil ég meina frekar að við höfum verið stoppaðar af í til dæmis að ná sögulegu markamyndi. Þannig að hérna, ég hef ekki verið hræddur við að spila áfram, en samt fannst mér þetta klárlega rétt ákvörðun. Ég held að þetta hefði ekki verið, ég held að verið sanngjarnara að telja 20 og 22 leikjum þar sem öll liðin voru á jafnri skrundvelli heldur en að fara að spila eitthvað allt annað mót með allt öðrum leikmönnum hjá meiri hluta liðanna sem að hefði skekkt þetta allt of mikið á mínum mati. Nú undirbúningstímabili fyrir þetta tímabil, hvernig gekk það svona? Það gekk bara rosalega vel hjá okkur strax frá byrjun. Við unnum svona flesta leikina okkar í vetur og spiluðum við nokkur pepsi-deildarlið og bara það fór að fungra mjög fljótt hvernig við vildum spila og við reyndar okkur vantaði framherja, við vorum með kantmenn sem spilum við bara frammi hjá okkur í meira og minna allan vetur. En samt vorum við að vinna leiki og samt var sóknarleikurinn að ganga mjög vel og skora mikið mörkum. Þannig að hérna, en við vissum að við myndum finna líka réttu framherjana til að styrkja liðið þá er þið liðið okkar ennþá sterkara og hérna, það tókst vel að finna útlendingana þrjá sem að styrkt okkur núna. Þeir pössuðu allir mjög vel inn í það sem við vorum að gera. Þannig að við erum bara öflugri eftir því sem að leið á undirbúningstímabilið og svo raun og veru líka eftir því sem leið á keppnistímabilið. Og vorum að spila okkar besta fótbolta undir lokin. Nú, það segir sig sjálft að álagið í efstu deild er náttúrulega talsvert og þó breiddin hafi verið mikil og góð í sumar, þá er líka svona í umræðinni eftir þetta tímabil jafnvel að fjölga liðum í efstu deild sem að einhver leiki álagi eða ennþá frekar, hvernig leggst það í ykkur? Já, við vitum nú svo sem ekkert hvað verður. Við tökum bara því sem að vera ákveðið af KSÍ með deildina en við erum byrjaðir nú þegar að undirbúa okkur, fara við leikmannamálin og huga að þessu
off-season hjá okkur og hérna og vera vel undirbúin fyrir næsta ár og ganga bara út frá því að deildin sé eins og hún lítur út núna og ef það bætast við lið, þá bætast við lið en hérna ég held að við þurfum fyrst og fremst að fókusera á okkar lið og hvað við viljum gera og hvernig við viljum spila og svo framvegis og okkar sýn á hlutina. Það er eina sem við höfum stjórna. Já, einmitt og talandi það, eins og þetta tímabil engirist náttúrulega því að ég held að það sem við höfum auðvitað að komið tvær tarnir þar sem við spilum 7 leiki á einhverjum 28 dögum og það er svona ekkert mál að sitja í sófarm og tala það en þegar þú sjálfur ert fastur í byrjunarliðinu og ert að spila þetta marga leiki og þetta er miklu meira en að segja hætta meiðsla, hætta og annað slíkt. Þannig að ég er mjög ánægður að tel að við höfum búið vel að góðum undirbúningi hvað það var að halda mönnum í standi og líka það þegar menn döttu út að þá náðum við að dekka með mönnum sem að náðu valda hlutverki. Við erum Suðurnesja fyrirtæki í fremstu röð, framúrskarandi, samkvæmt útnefningu Credit Info. Bílrúðu þjónustan EHF. Skólamatur. HS Veitur. Bláa lónið. Nýjar íþróttafréttir eru af skornum skammti þessa dagana og þá er bara að grafa ofan í gullkistuna eftir fréttum úr fortíðinni. Á árunum 1989 til 2008 urðu Keflvíkingar 9 sinnum Íslandsmeistarar í körfubolta. Við hjá Víkurfréttum byrjuðum að starfa í sjónvarpi árið 1993 og eitt af fyrstu verkefnunum var að fjalla Keflavíkur hraðlestina eins og sigursallið Keflvíkinga var kallað á þeim tíma. Komið með okkur á tímaflakk til ársins 1993. Við starfi kringum kvartan og við bregðum einnig á leik með strákunum. Fyrir 20 árum síðan áttu kringar gullaldalið í knattspyrnu. En nú er öldin önnur, nú er það körfuknattleikurinn sem ræður ríkjum hér í Keflavík. Og það er ekkert smá viðnefni sem körfuboltalið hefur, það er sjálf Keflavíkur hraðlestin. Hjá mér er staddur Sigurður Valgeirsson, guðfaðir körfuknattleiksins í Keflavík. Ég ætla að spurja hann út í hugmyndina með Keflavíkur hraðlistina því hún er komin á mynd. Sigurður, hvað er í gangi hérna? Það er í gangi að blaðamenn þeir tóku upp þetta nafn, Keflavíkur hraðlistin og mér fannst við hæfi að láta búa til mynd af liðinu og það sem liðinu hefur gengið mjög vel í vetur og þetta nafn átti vel við liðið og ég sneri mig til kunningja minn hér í bæ sem er góður teiknari og fekk hann til þess að setja þetta á blað og þetta er árangurinn eins og þið sjáuð, alveg stórglæsileg mynd og það náttúrulega þegar að menn í körfuknattleiksráði og hér er ráðamenn í bænum sáu þessa mynd þá urðu menn spenntir hvað verið hægt að gera og þessi hugmynd er búin að vera svona veltast í huganum á mér lengi að gera eitthvað svona fyrir lið sem sýna sem sagt standardin á því sem við erum að gera og mér dettur í hug að láta búa til plaggöt til að selja krökkunum svo þau geti hengt upp á veggjá sér í herbyggjunum og það vegna svo hugmynd að gera það og við drifum bara í því og það er tilbúið að vera selt í ústakefni og það stendur jafnvel til að setja þetta á bóli ef það verður hægt og svo verður bara áframhaldandi næsta vetur að reyna að gera eitthvað meira eitthvað í líkindu við það sem er að gerast í bandarinska körfuboltanum með NBA-deildinni og ég bara er vona að við getum komið upp einhverju góðu safni af myndum af leikmönnum og liðun og öðru og þetta er bara verið mjög gott út af við fyrir körfuboltan í Keflavík. Jón Káur Gíslánsson er sennilega kunnasti körfuknattleiksmaður á Suðurnesjum. Hann tjáði okkur að hann hafi byrjað að leika körfubolta 12 ára gamall 1978. Nei, nú er ég að rugla maður, ég var ekki 12 ára 78, ég er ekki þá. Nei, tökum þetta bara på nýtt. Það var í kringum 74, en 78 held ég að vera í meistaralokk, 78 þá byrjaði meistaralokk. Nú hefur árangurinn verið sérlega góður undanfarin ár. Hverju viltu þakka það? Þetta er náttúrulega bara fyrst og fremst vinna. Menn eru búin að leggja mikið á sig hérna. Æfa grimmt. Og unglingastarfið hefur verið gott. Það er númer 1, 2 og 3. Ef við snúum okkur alvörinu, nú er úrslitakeppni framundan. Hvernig leggst hún í því? Mjög vel. Maður er búin að bíða eftir þessu frá því í ágúst að fara í úrslitakeppnina. Og það er búið að ganga vel hjá okkur í vetur, þannig að við getum ekki annað að vera bara bjartsýnir. Hafið þið tekið eftir hvað körfuknattleiksmenn eru grettnir?
af ljósmyndum í blöðum og við sjáum það leika í sjónvarpi. Hvernig fara þér eiginlega að þessu? Erum við æfimynda svolítið æfingum? Grett okkur? Vera sem illvíðastur á myndunum? Dansstakur líst ekkert á okkur. Þannig að þetta er ekki að þið séu svona ljótir? Nei, eða flestir eru ekki svona ljótir. Það er eitt, tveið svona ljótir. Segðu ekki hverjir. Við fengum nokkra leikmenn í BK til að sýna okkur nokkrar hreinræktaðar körfuboltagrettur. Svo ég kom einu að fræga þér. Þá er ekki fleira í þætti vikunar. Áður en við kveðjum viljum við minna á aðra miðla Víkurfrétta. Við gefum út Víkurfréttir í hverri viku, bæði rafrænt og á prenti og blaðinu er dreift ókeypis á Suðurnesjum. Við flytjum daglegar fréttir á www.vff.is og segjum golffréttir á síðunni kylfingur.is alla daga. Við hvetjum ykkur til að koma með ábendingar áhugavert efni í alla okkar miðla. Þangað til næst, verið sæl.